הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף קי"א, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שכוח אייבערשטער. זאגט די הייליגע משנה, עטס האטס די משנה? 11 12 שורות פון אויבן, און איך וועל נאכאמאל איבערגיין די הקדמה, די הייליגע חכמים האבן געזאגט, שבת קען מען נישט נעמען מעדעצין. שבת קען מען נישט, נישט נאר אייננעמען מעדיקעישן, יעדע זאך וואס האט צו טון מיט א רפואה טאר מען שבת נישט טון ווייל איך האב מורא אז דו גייסט מאכן מעדיקעישנס, דו וועסט מאכן געווירצן, דו וועסט נעמען גראזעלעך און צומאלן, עסט עובר זיין אויף טוחן, אויף מאלן. מ'רעדט נישט אז ס'איז א סכנה. דעמאלטס מעג מען דאך מחלל שבת זיין, און מ'רעדט נישט אפילו נאך ווייניגער ווי א סכנה, לאמיר זאגן אז ער איז א נופל למשכב, ער פאלט אריין אין בעט, א פיבער, א א א, לאמיר זאגן ס'איז נישט קיין סכנה אבער ס'איז, די גאנצע גוף איז אים אפגעשוואכט פון דעם, דעמאלטס מעג מען אויכעט נעמען מעדעצין, אבער סתם אזוי א רפואה טאר מען נישט, אבער טיי, אז געזונטע מענטשן טרינקען טיי, מעג איך יעצט טרינקען א טיי אפילו איך טרינק נאר די טיי עכט ווייל איך האב א פארקילאכץ. איז אלץ קוקט מען אויף דעם. פרום דזשוס, פלוימען זאפט, ס'איז א ס'איז א דזשוס, ס'איז א מיץ וואס מען פארקויפט אין געשעפטן, איך מיין דאס איז נישט געמאכט געווארן פאר מענטשן וואס זענען קאנסטיפעיטעד קענען נישט ארויסגיין, אויכעט מענטשן וואס קענען נישט ארויסגיין, חסידישע אידן מוצאי שבת, מען וויל זיך אויסרייניגן פון די מאכלי שבת און די טשולנט, טרינקט מען א גלעזל פלוימען זאפט. מעג איך טרינקען פרום דזשוס שבת? לאמיך דיר פרעגן, טאמס, ליפא מען מעג נעמען טאמס שבת? איז מיין זיידע, דאס דארף מען שוין האבן א פוסק, איינער וואס קען, איז מיין זיידע טענה'ט אז טאמס איז א מאכל בריאים, ס'איז געזונטע מענטשן, יעדער, כמעט יעדער מענטש נאכן עסן נעמט ער טאמס, איז עס כאטש, עס איז נישט קיין רפואה, איז דא אנדערע וואס זאגן אז ס'איז נישט טיילענאל. ס'דא רבנים וואס האלטן אז טיילענאל מעג מען נעמען שבת ווייל ס'איז אזוי ווי א מאכל בריאים היינט, ס'איז אזוי ווי אזוי ווי דו טרינקסט א קאפי, קאפין, ס'איז מענטשן לעבן אויף דעם היינט. ס'דא רבנים וואס זאגן ניין מ'טאר נישט נעמען קיין טיילענאל שבת, וועסט שוין פרעגן דיין דיין וויאזוי ער פסק'נט. זאגט די הייליגע משנה החושש בשיניו, איינער האט ציין וויי, ס'איז דא א גוטע זאך פאר די ציין, עסיג, וויניגער, לא יגמע בהן את החומץ, ער טאר נישט זיך גארגלען און שלינגען און אויסשווענקען די מויל מיט עסיג, ווייל דאס איז, און עס אויסשפייען, דאס איז א רפואה, מענטשן זעען דו טוסט רפואה, אבל מטבל הוא כדרכו, מעגסט איינטונקען די חלה אין עסיג, מאכסט אזא דיפ פון עסיג, ואם נתרפא, אז ס'היילט זיך אויס נתרפא. החושש במתניו, איינער שפירט ווייטאג דא ביי די לענדן אין די זייט. לא יסוך טאר ער זיך נישט אנשמירן מיט וויין אדער מיט עסיג, ווייל א געזונטער מענטש שמירט נישט אויף זיין בויך וויין אדער עסיג. אויל שמירן מענטשן אויף זיך, סתם א זאלב, א בוימל, אבער וויין מיט עסיג, יו סי א פערסאן ספרעד וויין אן היז באדי? ניין, סאו איף יו סי די פערסאן דו איט, איטס אנלי פאר הילינג, סאו יור נאט אלאוד טו דו, דו זעסט א מענטש שמירט וויין מיט עסיג אויף זיין אויף זיין גוף, אבל סכו את השמן, אויל מעגסטו, ווייטער אבער נישט אלע אויל, רפואה קוק אריין די גמרא זיך מחיה זיין א דף אזוי גרינג, ולא שמן ורד, די שיינע שמעקעדיגע אויל, וואס דאס איז אויך נישט קיין סדר אז מענטשן זאלן זיך באשמירן מיט דעם אויל, פערפיום, וואס מ'לייגט אין דעם אריין א ורד, א א. רויזן, ראָזן. אָבער בני מלכים, קעניגלעכע קינדער, זיי שמירן זיך סתם אזוי אויך מיט דעם, איז זיי סכין שמן ורד על מכותיהן, מעגן זיי יא שבת זיך אנשמירן אויף זייער וואונד שמן ורד, ווייל שכן דרכן לסוך בחול אפילו ווען זיי האבן נישט קיין מכה. במילא איז דאך עס נישט ניכר אז ס'איז א רפואה. קומט די הייליגע רבי שמעון, רבי שמעון זאגט, נישט דא אזא זאך, אויב איינער מעג, מעג אלע, כל ישראל בני מלכים הן, אלע אידישע קינדער זענען בני מלכים, און מען קוקט זיי אן ווי קעניגליכע קינדער, און זיי קענען שמירן. איז וואס האט מען געהאט אנפאנג משנה, אויב איינער האט ציין ווייטאג טאר ער זיך נישט אויסשווענקען די מויל מיט מיט עסיג, פרעגט די גמרא למה רב אחא אריכא, דער הויעכער רב אחא, וואס דאס דאס איז רב אחא בר פפא, האט געפרעגט פון רבי אבהו, שטייט דא אין די משנה החושש בשיניו איינער האט ציין ווייטאג, לא יגמע בהן את החומץ, טאר זיך נישט שווענקען די מויל מיט חומץ, ווייל ס'זעט אויס ווי למימרא זעה איך, וועסטו מיר וועלן זאגן דחומץ מעלה לשיניים הייסט עסיג איז גוט פאר ציין? שלמה המלך זאגט דאך ווען א מענטש האט א פוילע ארבעטער און ער שיקט אים עפעס טון עפעס א שליחות, איז כחומץ לשיניים, אזוי ווי עסיג איז נישט גוט פאר ציין, וכעשן אזוי ווי רויעך לעיניים איז נישט גוט פאר די אויגן, כן העצל לשולחיו, אזוי דער פוילער ווען מען הייסט אים עפעס טון, ער טוט עס נישט, און האסט פון אים נאכדעם קאפ וויי. זעה איך דאך ער געבט דאך א משל פון פון חומץ לשיניים. איז די גמרא לא קשיא, ס'ווענדט זיך וואסערע סארט עסיג. הא דאס וואס די פסוק זאגט אז ס'איז נישט גוט רעדט זיך בקיוהא דפירא, דא רעדט מען אז ווען ווען וויין וואס איז נישט אינגאנצן אויפגעקאכט געווארן, דאס ס'הייבט אן ס'הייבט מ'שפירט עפעס אין דעם א שלעכטע טעם, דאס איז נישט גוט פאר די ציינער, אבער הא בחלא, געהעריגע עסיג, מ'שטעלט עסיג, מ'מאכט עסיג, נישט אז דו שפירסט דאס איז יא גוט, אדער איבעית, אויב דו ווילסט אימא קענסטו זאגן אזוי, הא והא בחלא, ביידע רעדט מען פון חלה, חלה מיינט מען נישט בארכעס, חלה מיינט אויף אראמיש עסיג, נאר דאס וואס שטייט אין די משנה אז ס'איז גוט עסיג פאר די ציינער הא דאיכא מכה, ער האט די גאם איז אים אויפגעשוואלן, הא דליכא מכה, אז דו האסט נישט קיין מכה, איז איכא מכה אז דו האסט א בובו מסו אז דו שווענקסט דיך אויס די מויל מיט עסיג היילט עס אויס, איז דאס טאר מען נישט טון שבת, אי דליכא מכה איז מרפא מאכט עס שלעכט פאר די ציינער, סאו שלמה המלך זאגט ווען דו האסט א פוילן ארבעטער איז כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים כן העצל לשולחיו, ווען דו האסט נישט קיין מכה. ס'האט. יו אנדערסטענד? האו יו סעי מכה? א וואונד? א וואונד? וואונד? ווען יו העוו א וואונד, דען איז איטס גוד טו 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 וואש די מאוט וויט וויניגער, וויניגער. באט ווען ווען יו דאונט העוו א וואונד, איטס. זאגט די הייליגע משנה, ס'איז געשטאנען ווייטער אין משנה לא יגמע בהן את החומץ. וואס מיינט לא יגמע? בפשטות איך זאג שווענק אין די מויל אבער ס'מיינט לכאורה זיך גארגלען און אראפשלינגען, פרעגט די גמרא והתניא אונז האמיר דאך והתניא אונז האמיר דאך געלערנט אין א אין א ברייתא לא יגמע ופולט, מ'טאר נישט שווענקען די מויל שבת מיט עסיג און עס אויסשפייען, אבער. אבל מגמע ובולע. שווענקען די מויל מיט עסיג שבת און אראפשלינגען מעג מען יא, לכאורה אין די משנה איז משמע מען טאר זיך בכלל נישט באנוצן מיט עסיג פאר די ציין, איך האב שוין פארגעלערנט די משנה אזוי ווי די מסקנא, אמר אביי כי תנן נמי מתניתין, אביי לערנט טאקע די פשט אז ווען די משנה זאגט אז מען טאר זיך נישט שווענקען די מויל שבת מיט וויניגער מיט עסיג מיט חומץ בערל, דאס איז ווען דו גייסט עס נאכדעם אויסשפייען, אזוי ווי דו טוסט מיט מאוט וואש. און דו שפייסט עס אויס, דאס איז רפואה, אבער אז דו אז דו שווענקסט די ציינער מיט עסיג און דו שלינגסט עס אראפ, איז טאקע פיין, סאו די משנה מיט די ברייתא שטימען. רבא ענטפערט ניין, אפילו תימא מגמע ובולע די משנה אסר'ט אפילו מגמע ובולע, נישט ווי איך האב פארגעלערנט די משנה, טייטש מען טאר נישט שבת זיך שווענקען די מויל מיט וויניגער, נישט אויסשפייען און נישט אראפשלינגען. איי די ברייתא זאגט אז מעגסט אראפשלינגען, ווענדט זיך ווי דו האלטסט, האלטסט פאר די סעודה, א מענטש וויל זיך אויפעפענען די אפעטיט, אסאך מאל מען עסט אביסל א שארפע זאך, ס'עפענט אויף די אפעטיט, כאן לפני טיבול, פירן זיך מענטשן אביסל צו שלינגען עסיג, במילא אז דו וועסט עס טון לייבי, אמאל פלעגסטו מיטהאלטען? היינט אויך, כ'וויל נישט די שדכנים זאלן הערן, נו, היינט אויך, מעג מען, ווייל ס'איז נישט קיין רפואה, כאן, די שדכן איז דא, כאן לאחר טיבול, נו רעדט מען נאך טיבול, נאך טיבול איז, וואס נאך טיבול? נאך א סעודה גייסטו עסן וויניגער? דו ווילסט דיך דא אויסהיילן דיינע ציינער, דאס טאר מען נישט שבת טון, שבת טאר מען נישט. זאגט די הייליגע גמרא איך פארשטיי נישט ונימא מדלפני טיבול שרי איך פארשטיי נישט די תירוץ פון רבא אויב לפני טיבול איז מותר דארף איך דאך זאגן לאחר טיבול נמי שרי ווייל דשמעינן ליה לרבא דאית ליה הואיל רבא האלט די סברה פון הואיל הואיל מיינט וויבאלד וויבאלד מען האט מתיר געווען איין זאך איז עס שוין מותר אין מסכת ביצה האמער עס הואיל וויבאלד דאמר רבא רבא זאגט אין מסכת ביצה ליכא מידי ס'איז נישט דא א זאך וואס דבשבת שרי וואס שבת זאל זיין מותר וביום הכיפורים אסור נאר איך זאג הואיל ובשבת שרי אז שבת שבת איז הארבער ווי יום כיפור שבת געב איך סקילה יא שבת איז הארבער יום כיפור איז איז שבת איז הארבער. אז בית דין הרג'ט אויף דעם איז הארבער ווי כרת. איז דא א חיוב סקילה? יא, איז הארבער. הוי, און גיי איך זאגן הואיל ובשבת שרי איז ביום הכיפורים נמי שרי. איז געב א קוק. מ'דארף דא לערנען אביסל רשי. רשי זאגט דא, דהא שמעינן לרבא בפרק יום טוב, פרק יום טוב אין מסכת ביצה, אפשר לייג איך מיר צוריק אנהייבן לערנען מסכת ביצה? אז דו פלעגסט מיר בעטן פלעג איך געבן א שיעור. בעטסט מיך נישט, אינטערעסירט דיך שוין נישט. נישט אז ער לערנט פלייסיג גלייב איך, נישט אז שדכן זאל נישט מיינען. די מסכת דאמר גבי טבילה, הואיל בכהאי גוונא דקתני התם דאין, מען זאגט הואיל, רבא האלט די סברה פון הואיל, ווי? בערל? כ'מיין יעצט האלט מען ממש ביי די גמרא. ווייל דקאמר התם אין מטבילין כלים בשבת. חזקי, שבת טאר מען נישט טובל'ען א כלי. מען קויפט א כלי פון א גוי, מען טאר ווייל דו ביסט מתקן כלי. אבער ואדם, א מענטש מעג יא גיין אין מקווה טובל'ן. פארוואס? ואמרינן מאי טעמא כלים לא? פארוואס כלים טאר מען נישט טובל'ען ווייל יצחק ביסט מתקן א כלי, ביי א מענטש ביסטו אויך מתקן, פארדעם האסטו נישט געטארט עסן קיין תרומה יעצט מעגסטו עסן תרומה. אמר רבא מפני שנראה כמתקן כלי. כלים זעט אויס מתקן כלי, אבל אדם נראה כמיקר. א מענטש גייט אריין אין סווימינג פול, וואס ער טראכט ער גייט זיך מתקן זיין, ער וויל זיך אביסל אפבאדן, אפקילן, אה, אבער וואס טוסטו יום כיפור, ואמרינן תינח בשבת, שבת גייט זיך א מענטש אפקילן, דשריא רחיצה, איך לערן רשי אויב איינער זוכט די פלאץ, יא אבער ביום כיפורים דאסור רחיצה, יום כיפור איז דאך אסור זיך צו וואשן, איז הכל יודעין דטביל הוא ומתקן עצמו, וויאזוי מעג מען גיין זיך טובל'ן יום כיפור? ביסט דאך מתקן כלי. שבת מעג ער ווייל ס'זעט די נראה כמיקר זעט אויס ווי ער וויל גיין זיך אביסל אפקילן א הייסע טאג, אבער יום כיפור טאר מען דאך נישט גיין אין וואסער, ס'איז אסור רחיצה איינע פון די פינף עינויים. הא איכא למיגדר אטו מתקן עור צבי, ואמר רבא ליכא מידי דאיסור שבת דבשבת לישתרי ביום כיפורים ליתסר. הואיל וויבאלד מען מעג זיך טובל'ען שבת, מעג מען זיך טובל'ען יום כיפור. נו אויב אזוי מען מעג זיך שווענקען די מויל פארן סעודה מיט עסיג און אראפשלינגען, דארף ווען זיין לויט רבא מותר נאך די סעודה אויכעט. זאגט די גמרא הדר ביה רבא מהך, ביסט גערעכט, רבא האט זיך צוריקגעצויגן פון די תירוץ, מען בלייבט מיט די תירוץ פון אביי, אז וואס? וואס האט אביי געענטפערט? אז דאס וואס די משנה אסר'ט איז דווקא אזוי ווי מאוטוואש, און דו שפייסט אויס, אבער אז דו שלינגסט אראפ, איף דו סלאווא, סוואלאו, אויב דו, אויב דו, אסאך מאל ווייס איך עס, איך וויל פשוט דיך אויפוועקן, ווערסט אזוי פרייליך. אויב איף יו סוואלאו די די וויניגער, דיס איז אלאוד, יו אר אלאוד. איטס איטס דאזענט סיעם לייק לייק יו דואינג סאמטינג פאר הילינג, איטס לייק יו איט, אנדערסטענד? באט איף יו ספליט איט, ספיט איט, ספיט איט, איז דען איז איז אסור. אנדערסטענד? הדר ביה רבא מהך, רבא האט צוריק געצויגן פון די תירוץ, ווייל ער האלט הואיל. פרעגט די גמרא ממאי דמהך הדר ביה, אפשר האט ער צוריק געצויגן דילמא מההיא הדר ביה, אפשר האט ער צוריק געצויגן אז ער האלט אז מ'טאר נישט גיין אין מקווה יום כיפור, ער האלט נישט הואיל, נא, דאס קען נישט זיין, לא סלקא דעתך, גיין זאגן אז רבא האט צוריק געצויגן פון דעם, דתניא האט דאך בפירוש געווען די ברייתא כל חייבי טבילות, יעדע מאל מען דארף גיין אין מקווה, טובלין כדרכם בין בתשעה באב בין ביום הכיפורים, מען דארף נישט ווארטן ביז מוצאי תשעה באב מוצאי יום כיפור איז דאך געדרינגען פון דא אז וואס? אז ער האלט הואיל, סאו זעט מסתמא האט ער צוריק געצויגן פון אונזער תירוץ. לאמיר גיין צו די בויך, צו די צו די לענדן, די זייט, א מענטש חושש במתניו, איינער האט בויך וויי, טאר ער זיך נישט שמירן, יו נאט אלאוד טו שמיר? סמיר? אה, ממש שמיר. נאט אלאוד טו סמיר וויין און וויניגער. באט אויל יור אלאוד. מעגסט שמירן אויל ווייל. מעגסט שמירן אויל, יור אלאוד טו סמיר, טו סמיר אויל. יור נאט אלאוד טו סמיר א קריעם. א קריעם איז אסור שבת, איז ממרח. וועזעלין, באט באט א אויסגעלאזטע זאך איז גארנישט. איז אמר רב אבא בר זבדא אמר רב הלכה כר' אה, איך האב פארגעסן אויסצורעדן. אבער טייערע אויל, שמן ורד, נישט. ר' שמעון האלט בני מלכים. דער תנא קמא האלט בני מלכים מעגן און אנדערע מענטשן נישט. ר' שמעון זאגט כל הטובלין בני מלכים. אמר רב אבא בר זבדא אמר רב הלכה כר' שמעון. מ'איז מיקל ווי ר' שמעון שבת מ. מימרא רב כר' שמעון סבירא ליה. רב פסק'נט ווי דער קולא אין הלכות שבת ווי ר' שמעון האט ווי ר' שמעון. וואס? יא אבער די קשיא גייט אז אז נישט אלס רב האלט נישט ווי די סברא אז כל ישראל בני מלכים הן, ער האלט מען גייט ווי רבי שמעון הלכות שבת לקולא. לקולא. ניין, רב זאגט הלכה כרבי שמעון, אלס וואס? נישט אז ער האלט ווי וואס? אזוי האט די גמרא פארשטאנען, דאס איז די קשיא, למימרא, קוק אריין אין רש"י, למימרא דרב בקולי שבת, ביי די קולות פון שבת סבירא ליה כר' שמעון, רב האט דאך געזאגט ביי א אנדערע הלכה אז מ'גייט לחומרא, פרעגט די גמרא והאמר רב שימי בר חייא משמיה דרב האי מסוכריא דנזייתא, אז דו האסט א ברז, האסט א פאס וואסער מיט א ברז, מיט א קראן, מיט א סינק, מיט א פאוסעט, און דו דארפסט עס ארום בינדן מיט א בגד אז עס זאל נישט ארויס קומען די וויין, איז די שאלה צו מען מעג עס אסור להדוקה ביום טוב, מען טאר עס נישט טייטענען יום טוב, זאגט רש"י דף קי"א עמוד ב', משום סחיטה, איי איך האב נישט אינזין צו קוועטשן די בגד, דו האסט אינזין צו קוועטשן, מען טאר נישט. זעה איך דאך פון דא אלמא לא סבירא ליה כר' שמעון ווייל ר' שמעון האלט דאך א דבר שאין מתכוין איז מותר. סאו וואס די קשיא? וואס זאגט רב דא ביי שמן ורד שייע פסק'נט מען ווי ר' שמעון לקולא? נישט אלס די סברה פון כל ישראל בני מלאכה ווייל מ'גייט לקולא זעהסט דאך דא גייט ער לחומרא ענטפערט די גמרא קוק אהער בההיא אפילו ר' שמעון מודה אז ס'אסור ווייל אפסיק רישא ווייל דאביי ורבא דאמרי תרוייהו מודה ר' שמעון בפסיק רישא ולא ימות בערל ווען זאגט ר' שמעון א דבר שאין מתכוין איז מותר? אז דו שלעפסט א בענקל אויפן פעלד ס'קען זיין דו גייסט אקערן, חיים שלום ס'קען זיין דו גייסט נישט אקערן, זאגט ר' שמעון אז דו האסט נישט אינזין צו אקערן מעגסטו שלעפן, אבער אז דו איף יו וואנט טו טעיק די העד פראם א טשיקן יו דאנט וואנט טו קיל הים, או איי ניד די העד, יו קאט איט, איי דאנט וואנט די טשיקן שוד דיי. איז מותר לויט ר' שמעון? נאו ביקאוז איטס איטס קענט בי איטס א פסיק רישא יו טשאפ די יו טשאפ די די העד ולא ימות ס'קען נישט זיין זאל נישט שטארבן סאו דא וועט דאך אויך ר' שמעון זאגן אז דו גייסט מהדק זיין סאו וואס פרעגסטו מיך אויף רב? במילא איז זייער פיין אז רב זאגט הלכה כר' שמעון און ס'איז נישט קיין סתירה שטימט? ס'קען טאקע זיין רב. גייט די גמרא ניין והאמר רב חייא בר אשי אמר רב הלכה כרבי יהודה, איך האב דאך געטראפן אז דער רב זאגט קלאר הלכה כרבי יהודה בדבר שאין מתכוין, און רב חנן בר אבא אמר שמואל האט נאכגעזאגט פון שמואל הלכה כרבי שמעון, און רב חייא בר אבא מתני לה בלא גברא, סתם, ער זאגט רב זאגט הלכה כרבי יהודה, און שמואל זאגט הלכה כרבי שמעון, העלא? זעה איך דאך א קשיא, אלא אמר רבא האט רבא געענטפערט אני והארי שבחבורה תרגמינן, איך מיט דעם גרויסן לייב, מיט דעם מעכטיגע מעכטיגע לייב פון אונזער חבורה, האבן מיר איינגעזעצט אז ס'זאל נישט זיין קיין סתירה דער רב מיט דער רב. מני, ווער דער לייב פון די חבורה? דאס איז רב חייא בר אבין. וואס האבן זיי געזאגט הלכה כר' שמעון אז דער רב זאגט הלכה כר' שמעון ולאו מטעמיה, נישט אלס די טעם פון כל ישראל בני מלכים, נאר מאי הלכה כר' שמעון ולאו מטעמיה, אילימא הלכה כר' שמעון דשרי ולאו מטעמיה ווייל דאילו ר' שמעון סבר מסי ורב סבר לא מסי, רב האלט מ'מעג זיך פשוט שמירן מיט שמן ורד ווייל ס'איז בכלל נישט קיין רפואה ס'איז א איינגערעדטע באבע מעשה, וסבר רב לא מסי, והא מדקתני בני מלכים בתכי גוונא, ס'שטייט דאך פריער אין די משנה אז יעדער האלט אז קעניגליכע קינדער שמירן זיך שמן ורד מכלל איז געדרינגען דמסי, אלא הלכה כר' שמעון דשרי, רב האלט מ'פסק'נט ווי ר' שמעון אז ס'איז מותר אבער ולאו מטעמיה. ווייל רבי שמעון האלט אף על גב דלא שכיח שרי, אפילו אויל, מען קען נישט טרעפן קיין אויל, ס'איז א טייערע אייטעם, אז ס'איז א טייערע זאך, מיט דעם האלט רבי שמעון כל ישראל בני מלכים, רב סבר אי שכיח אין, אויב איז שכיח מעג מען ואי לא שכיח איז טאקע לא, ובאתריה דרב שכיח משחא דוורדא, ס'איז געווען א זאך וואס מען האט געהאט, במילא האלט ער אז מען מעג. כ'הער נישט. נישט אלס ער גייט ולאו מטעמיה, ער גייט נישט ווי רבי שמעון אז עפעס א קולא. ס'איז א דרך העולם. זאגט רש"י ולא מוכחא מילתא. ס'זעט נישט אויס ווי א רפואה. אוי הדרן עלך שמונה שרצים. אוי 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 ברוך השם האט מען זוכה געווען צו ענדיגן שמונה שרצים. זאגט די הייליגע משנה, ואלו קשרים שחייבים עליהם, דו ווייסט דאך אז איינע פון די ל"ט מלאכות איז מ'טאר נישט מאכן קיין קניפ, און מ'טאר נישט עפענען קיין קניפ, וואס איז א קניפ איז אסור, און מ'באקומט אויף דעם א שוגג איז א חטאת, קשר הגמלים און קשר הספנים, א קניפ וואס ס'האלט זיך אויף אייביג, אז דו בינדסט צו א שטריק צו א קעמל, דו בינדסט צו א שטריק צו א שיף, דו ווילסט די שיף זאל נישט אוועקפארן פון פארט, אדער די קעמל זאל נישט אוועקגיין פון בוים, דאס איז א קשר של קיימא, אויף דעם ביסטו חייב בשוגג א חטאת און במזיד מיט עדים סקילה, וכשם שהוא חייב על קישורן כך הוא חייב על היתרן. ר' מאיר אומר, כל קשר שיכול להתירו באחת מידיו, א יעדע קניפ וואס דו קענסט עפענען מיט איין הענט, דארפסט נישט האבן ביידע הענט ס'הייסט ס'איז לוס. ווי זאגט מען לוז? אין אידיש. לויז, נישט לויזע אייער. ס'איז א לויזע קניפ, ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין שטארקע קניפ, איז אין חייבין עליו איז נישט דא אויף דעם קיין חיוב. איז וואס? א קולא? כ'מיין מיקל? געבט נישט קיין עונש. פרעגט די גמרא מאי, וואס איז פשט? וואס איז פשט קשר הגמלים וקשר הסמנים? אילימא קיטרא דקטרי בזממא וקטרא דקטרי באיסטרדא? וואס ווילסטו מיר זאגן? מ'רעדט דא פון די פון די פון די שטריק וואס מ'בינדט צו דעם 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 קעמל צום בוים, און די שטריק וואס מ'בינדט צו די שיף צום פארט, האי קשר שאינו של קיימא הוא וואס? דו ווילסט די שיף זאל דא פארקן פאר אייביג? אייביג איז די אייבישטער, וואס אייביג? ווי לאנג גייט עס דא זיין? וואס איז אייביג? באלד וועסטו עס אוועק טראגן פון דא, ניין? אלא קיטרא דזממא גופא, די שטריק האט דאך צוויי זייטן, קוק אהער, איין זייט, לעטס סעי דיס איז א באוט, דיס איז א שיף, א באוט, יו וואנט טו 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 טיי איט טו די פארט, סאו דער העיר איז די פארט, סאו דא איז טאקע נישט קיין קשר של קיימא, אבער דא, די שטריקעלע וואס איך לייג אויפן שיפעלע, דאס בלייבט שוין, דאס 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 בלייבט, דאס בלייבט ווילאנג די שיף איז דא, ווייל אייביג, לעולם, נישט לעולם ועד, לעולם, לעולם פון די שיף. סאו דאס איז א קשר של קיימא, דאס איז, דאס איז, יו נאט אלאוד טו טו מעיק א טו מעיק א קניפ, א נאט. באט די זעלבע זאך ביי די קעמל, די קעמל האט דאך א רינגעלע אין די נאז, און דו לייגסט אויף דעם ארויף א קליינעם שטריקעלע, און די שטריקעלע באלד איך ענדיג מאכן די רייד, ארום טראגן די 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 דער אראבער וואס טראגט ארום די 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 פאר אפאר שקלים, נאכדעם בינדט ער אים צו. סאו דאך דא ביי די נאז, קיטרא דזממא גופא ודאיסטרדא גופא, ממילא כל קשר, בעי רב אחא דמר אחא, עניבה לר' מאיר מאי, צו מ'מעג מאכן א באו, א מאשני. הייסט עס אויף אונגאריש, אין אידיש הייסט עס א שלייף. הער אויס די שאלה, צי זאג איך טעמא דר' מאיר משום דיכול להתירו באחת מידיו הוא, און והאי נמי יכול להתירו, דאס קען מען אויך עפענען מיט געסט איין שלעפ א באו, עפענט זיך עס אויף, או דילמא טעמא דר' מאיר משום דלא מיהדק, אז ס'איז לוס, אז ס'איז לויז, אז ס'איז נישט שטארק, איז גוט, אבער והא מהדק, א באו קען זיין זייער טייט, מ'קען עס עפענען מיט איין הענט אבער ס'איז טייט, סאו וויאזוי קוקסטו אן ר' מאיר'ס סברא אלס וואס? כאפסט? תיקו, די גמרא ווייל די גמרא איז נישט פושט. זאגט די הייליגע משנה יש לך קשרים שאין חייבים עליהן, נישט דא אויף דעם קיין מיתה אדער א חטאת כקשר הגמלים וכקשר הסמנים. למשל, קושרת אשה מפתח חלוקה, א פרוי מעג צובינדען איר קלייד, וחוטי סבכה, און איר היטל, ושל פתקיה, און איר גארטל, ורצועת מנעל וסנדל און די שיך, ונודות יין ושמן, און זי וויל צודעקן, אין אמאליגע צייטן נישט געווען קיין קאווערס קיין דעקלעך, מען טויט א שטיקעלע, א שטיקעלע סחורה, יא קוק אהער, כ'האב דא א באטל, איך וויל דיך נישט לאזן אויפגעדעקט, טאר נישט לאזן אפן וואסער ביינאכט, און יעצט וויאזוי אזוי האט מען געמאכט אמאליגע צייטן, מיט א שטריקעלע ארום דעם דעם, דאס מעג זי צובינדן וקדירה של בשר, רבי אליעזר בן יעקב אומר קושרין לפני הבהמה, מען מעג צובינדן דעם טיר. אז די בהמה זאל נישט ארויסגיין בשביל שלא תצא, דער שטריק פארנט. פרעגט די גמרא, דו קוקסט אריין אין די משנה הא גופא קשיא, די משנה שרייט, איך פארשטיי, די משנה שטימט נישט. אמרת דו זאגסט אנפאנג משנה יש קשרין שאין חייבין עליהן כקשר הגמלים וכקשר הסמנים, איז דאך משמע דווקא חיובא הוא דליכא, אבער א איסור איז דא, א איסור מדרבנן איז דא. והדר תנא קושרת אשה מפתח חלוקה, אפילו לכתחילה, זי מעג עס גיין טון, ממה נפשך, הכי קאמר. יש קשרין שאין חייבין עליהן כקשר הגמלים וכקשר הסמנים. די משנה רעדט נישט פון דאס. לייג עס אין די זייט, זאלסט וויסן, ס'איז דא סארטן קניפן וואס איז נישט דא אויף דעם קיין חיוב חטאת און ס'איז נאר אסור מדרבנן. ומאי ניהו, קיטרא די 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 קניפ דקטרי בזממא וקיטרא דקטרי באיסטרדא. ס'טייטש אנפאנג די ערשטע פרק די ערשטע משנה פרק האבן מיר געשמועסט אז וואס? די זייט צו די נאז איז וואס? חייב חטאת. און די זייט צו די בוים. דאס איז פטור, דאס איז פטור אבל אסור. חיובא הוא דליכא איסורא איכא, ווייל וואס, ווייל ס'איז נישט קיין קשר של קיימא, אבער די רבנן זאגן אז וואס אסאך מאל, די רבנן זאגן נו, זאגט רש"י, אויבערשטע רש"י, דף קי"ב, רצועה ארוכה שמכניסה בטבעת אסור לכתחילה לקושרה שם, מפני שפעמים שמניח שם שבועה או שבועיים, וקושר ומתיר ראש האחד שנתן בידו בעמוד שעשה בו והנקוב לקוש, אסאך מאל לאזט פאר צוויי וואכן, און. ויש שמתירין לכתחילה מאי ניהו קושרת מפתחי חלוקה, שכוח הייליגער באשעפער, איך דאנק דיך אייבערשטער, אייבערשטער זאל מיר העלפן זאל בלייבן צוגעבינדן א קשר של קיימא, ס'האט אמאל געהערט מען ווינטשט ביי א שידוך, די אייבערשטער זאל זיין א קשר של קיימא, א קניפ וואס מען עפענט נישט אויף. ווען מען זיין צוגעבינדן צו די הייליגע תורה, מען לערנט א דף גמרא יעדן טאג, דאס בינדט צו א מענטש, דאס בלייבט סרולי, דאס בלייבט, און אויך אז מען מאכט שידוכים, מען העלפט בחורים, דאס בלייבט, מען איז מחיה אידישע קינדער. יעדער האט זיין ספעשעלטי, אבער למעשה מיט דעם, מיט דעם דארפסטו, איך שטויל קרויס, אבער איין זאך בין איך אים מקנא, יא ער פרובירט צו מאכן שידוכים, הונדרעט פאלן אוועק און איינס ווערט, נו, הונדרעט פאלן אוועק און איינס ווערט, דאס דארף איך אים מקנא זיין, איך גיי נישט, איך גיי פרובירן, אויב עס פאלט מיר עפעס ביי וועל איך אויף מיין טעלעפאן.